January ni 21 nak Job dal 8 cang khat in dal 11 cang 20 tiang. Cun Suhmi Bildad nih a leh i, Zei can dah hi thil hna hi na chim lengmang hna lai i tar tlawhciar in na tlawhciar lengmang ko lai? Pathian nih biading cu a merh bal maw? Asiloah Lianngan Bik nih a dikmi cu a merh bal maw? Na fale hna nih a cungah an sual caah an ṭhatlonak dantatnak kha an cungah a tlunter. Pathian kha na kawl i Lianngan Bik kha na kawl i nangmah cu na thian i na din ahcun na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi naa tinhnak cu a tlinter lai. Cun naa thawknak cu hme hmanh sehlaw na donghnak lei cu a ngan lai. Zeicahtiah a liam ciami chan hna kha hal hna law kan pupa hna nih zeidah an hmuhmi a si kha ruat hmanh. Kannih cu nizan mi ceote kan si ko i zeihmanh kan hngal lo, zeicahtiah vawleicung kan ni hna cu thladem men an si ko. Annih nih nangmah cu an in cawnpiak in an in chim in an hngalhnak cu an in chim hnga lo maw? Cerh um lonak hmun ah papairi kung cu a ṭhang kho maw? Ti um lonak hmun ah phaikung cu a ṭha kho maw? An par liopi le pheh an cut hlanah ramkung dang hna hlanah tuan deuh ah an car. Pathian a philhmi hna cu an dihlak in cu bantuk cu an si. Pathian zei ah a rel lomi hna cu an nunnak hri a cat. Anmah le anmah an i bochannak cu manmarang aa zammi bantuk a si i an hngatchanmi cu sawmpalak bu men a si. A inn kha aa hngoh, sihmanhsehlaw a inn cu a dir kho lo. Aa tlaih, sihmanhsehlaw a tlu ṭhiamṭhiam. A thingkung cu hring dutmat in nitlang ah khan a ṭhang i a nge hna cu dum lengmang khan an chuak. Sihmanhsehlaw a hram nih lungpon a ngerh i lungtlap kha an i ton. Cun mi pakhat nih a umnak hmun khan a phawi i a umnak hmun nih cun, "Nangmah cu kan hngal bal lo," tiin a hlawt. Mah ti cun a nunnak cu a uai i vawlei chung khan thingkung dang kha an hung chuak. Zohhmanh, Pathian nih cun soisel awk um lomi cu a hlaw lai lo. Ṭhatlonak a tuahmi hna kha a domh fawn hna lai lo. Na kaa cu nihnak in a khahter te ko rih lai i na hmur cu lawmhnak aunak in a khahter te ko lai. Nangmah an huami cu ningzahnak in thuamh an si lai i miṭhalo hna thlam cu a um ti lai lo, tiah a ti. Cun Job nih a leh i, Biangai tein mah cucu cu bantukin a si tiah ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw minung cu zeitindah Pathian hmaiah cun a din khawh lai? Amah he khan bia al a duh ahcun voi thongkhat chungah voikhat hmanh a let kho lai lo. Pathian cu a lungthin in a fim i a thazaang in a ṭhawng. Aho nih dah an doh khawh lai? Tlang cu a ṭhial hna i a thinhun in a leh hna tikah an hngal lo. Vawlei cu a umnak hmun khan a hninh i a tung hna cu an i hnin. Ni cu nawl a pek i chuak loin a um. Arfi cu a kharkhumh hna. Amah nih van cu a samh hna i rili tilet hna cu a lamh hna. Amah nih cun fizang le likuk canthum le firuk le thlanglei arfi hna kha a ser hna. Amah nih cun hngalh phak lomi thil lianngan le khuaruahharmi thil rel cawk lo a ser hna. Zohhmanh, ka pawngah a kal, sihmanhsehlaw ka hmu lo. A lan i ka hngal lo. Amah nih cun a lak ko. Aho nih dah an donh khawh lai? Aho nih dah zeidah na tuah an ti lai? Pathian nih cun a thinhunnak hna cu a let ṭhan lai lo. A kehram ah Rahab bawmtu hna kha an kun. A si ahcun zeitindah keimah chinchin nih cun amah cu ka leh khawh lai? Zeitindah amah he i alnak dingah bia cu ka hmuh khawh lai? Ka sual lo i sual a ka phawtu sinah khan zaangfahnak ka hal nain zeihmanh lehnak ka hmu lo. Zung ah khan hei chuahpi in amah nih khan rak ka let ko hmanh sehlaw ka nawlnak bia cu a ka ngaihpiak hnga tiah ka zum hlei lo. Zeicahtiah thil hme tete kongah fakpi in a ka tongh i sullam ngei loin ka cungah tuknak cu ruahsur in a surter. Ka thaw hmanh a ka dawpter manh lo i ngaihchiatnak in a ka khahter. Thazaang zuam khawnnak a si ahcun zohhmanh amah cu a ṭhawng bik a si ko. Cun biading kong ah a si ahcun aho nih dah a bia cu ngaihpiak ko tiah an ti khawh lai. Sual lo sihmanhning law keimah kaa lila nih sual a ka phawt ko lai. Soi awk um lo sihmanhning law amah nih cun lamtlau a ka ti khawh ko lai. Soi awk um lo ka si ko, sihmanhsehlaw ka caah zeidah a ṭhahnem? Nun hi a ka nor tuk cang. Kan sual ah, kan thiam ah zeihmanh aa dang lo. Pathian nih a kan hrawh ding a si ko. A sual lomi kha a thih tikah Pathian cu a ni ko. Pathian nih vawlei cu miṭhalo hna kut chungah a pek. Biaceihtu vialte kha mitcaw ah a ser hna. Cucu Pathian nih a tuah lo ahcun aho nih dah a tuah kun? Ka ni hna cu a tlimi nakin an khul a rang deuh. An liam i ṭhatnak zeihmanh an hmu lo. Vokkuang lawng khulrang ngai bantukin an kal. Muvanlai nih a sa a vun zuanhnawh bantuk khin an khul a rang. Ka phunzainak hi ka philh lai i ngaihchia muihmai ka putmi hi ka hlawt lai i lunglawm in ka um lai ka ti ah nganfahnak ka in dingmi hi a ṭih in ka ṭih. Zeicahtiah nangmah nih sual lo ah na ka rel lai lo ti kha ka hngalh. Sualphawt ka si ko ding ṭung ahcun zeicahdah pakpalawng in ka ṭuan len ko lai? Chatphiat in i kholh hmanh ning law ka kut cu cang-al in i ṭawl hmanh ning law nawncek chungah cun na ka thlak ṭhiamṭhiam ko lai i keimah ka thilthuam lila nih fihnung ah an ka ser ding a si ko. Pathian cu keimah nih leh khawh awkah le biaceihnak hmun i chuahpi awkah keimah bantuk in minung a si ṭung lo. Kan karlak ah biaceihtu le kan pahnih tein nawl a kan petu um hna sehlaw ka hei duh hnga dah. Cuti a si ahcun Pathian nih ka keng cung hin a ṭhiangṭhunh kha a ṭhial hnga i amah ṭihnak nih khan ka thin a ka phanter ti hnga lo. Cutikah amah ṭihnak um lo tein bia ka chim khawh hnga, zeicahtiah a ka ruahning bantuk cu ka si lo ti kha ka hngalh. Ka nunnak hi ka fih, ka phunzainak hi i sum hin loin ka chim ko lai. Lungfak hringhran in ka chim ko lai. Pathian cu ka thawh lai i, Sual ka phaw hlah. Zeicahdah na ka ralchanh hi a si? Ka hngalhter. Mi kha rial chih i nangmah kut nih a sermi kha nautat i miṭhalo hna khuakhannak hnatlakpi cu a ṭha tiah na ruah maw? Titsa mit maw na ngaih? Mi hmuh bantukin maw na hmuh? Na ni hna cu minung ni bantuk maw an si? Na kum hna cu minung hna kum bantuk dah an si? Cucaah cun maw kei cu a sual lo ti na hngal ko na le na kut chungin chuah khotu ahohmanh a ngei hna lo ti na hngal ko nain ka ṭhatlonak cu na hlat i ka sualnak cu na kawl. Na kut in na ka ser i na ka siam. Cun maw naa mer i na ka hrawh. Tlak in na ka serh kha philh hlah. Leidip ah maw na ka canter ṭhan lai? Nangmah nih cawhnuk bangin na ka thlet i cawhnuk khal bangin na ka khalter lo maw? Nangmah nih cuar le tit in na ka thuam in ruh le tha in na ka phiar lo maw? Nangmah nih nunnak le a fekmi dawtnak na ka pek i na zohkhenhnak nih ka thlarau kha a nunter. Asinain ka caah a thli tein tinhmi pakhat na ngeih kha ka hngalh. Sual sehlaw a sualnak kha ngaihthiam duh loin um ning tiah na ka ngiat. Ka sual cangka in na sinin harnak ka hmuh. Sihmanhsehlaw dinnak ka tuah tikah zeihmanh thangṭhatnak ka hmu hlei ṭung lo. Kei cu harnak a ingmi ka si i ningzahnak nih a ka tuam. Chiandeih bantukin ka hun i porhlawt ah na ka kawl i ka cungah khuaruahharmi thil kha na tuah ṭhan. Keimah ralchanhtu tette kha na ngei zungzal hna. Ka cung i na thinhunnak cu na karhter. Ralkapbu thar thar kha keimah doh awkah na ratpi hna. Zeicahdah paw chung khan na rak ka chuahter? Ahohmanh nih an ka hmuh hlanah khan rak thi ning law ka hei duh hnga dah. A um bal lomi bantuk ka si ko hnga i paw in thlan ah kalpimi bantuk ka hei si ko hnga. Ka nun chung ni hi a tlawm ko lo maw? Ka va kal i ka kir ti lonak ding thihnak thladem le a thukmi muihnak ram i ka kal hlan ah hin hnangamnak tlawmte tal ka hmuh nakhnga keimah um tein ka umter ko tuah. Cu ram cu thihnak thladem umnak le zeizong vialte sullam ngei lo i an umnak hmun, ceunak cu muihnak a sinak hmun a si ka ti lai, tiah a ti. Cun Naamat mi Zofar nih a leh i, Bia tampi hi leh lo in maw um a si lai? Mi bia tam paoh hi maw thiamco zungzal a si lai? Dong loin na chim lengmang komi nih hin mi kha holh loin a umter hna lai maw? Cun pakpalawng bia na chim lengmang ko tikah hin aho tal nangmah situ an um lai lo maw? Zeicahtiah naa thawh i, Ka ruahnak hi a hmaan, Pathian mithmuh ah ka thiang na ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih hun in let sehlaw ka hei duh hnga dah. Fimnak hi thap tampi a um i minung fimnak nih a phak khawh lomi thil thuk an um ti kha an chimh hnga. Pathian nih na sualnak a cheu cu hmu duh loin an umpiak kha hngal tuah. Pathian thil thuk hna cu na hmuh khawh hna maw? Lianngan Bik ṭhawnnak a donghnak cu na hmuh khawh maw? Van nakkhin a sang deuh, zeidah na tuah khawh lai? Sheol nakin a thuk deuh, zeidah na hngalh khawh lai? Vawlei velchumnak in a sau deuh i rili nakin a kau deuh. Pathian nih a tlaih i biaceihnak ah an chuahpi ahcun aho nih dah amah cu a donh khawh lai? Pathian nih cun aho hi dah zei ruaram lomi a si ti kha a hngalh hna. An ṭhatlonak vialte kha a hmuh dih. Sihmanhsehlaw ramlak laafa cu minung in a chuah tik ceo ah mihrut cu an fim te lai. Na lungthin kha ding tein chia law amah lei ah khan na kut zo tuah. Na kut chungah ṭhatlonak a um ahcun lamhlatpi ah va hlonh tuah. Ṭhatlonak cu na thlam chungah umter hlah. Khi tikah dotlak lonak um loin na hmai cu na langh lai. Him tein na um lai i na ning a ṭi lai lo. Na harnak cu na philh lai i tilian a lanmi bantuk cio khin na cinken lai. Cun na nunnak cu chunnak in a ceu deuh lai. A muihnak cu zingka bantuk a si lai. Cun ruahchannak a um caah hnangam tein na um lai. Pathian nih an huhphenh lai i him tein naa din lai. Na it lai i ahohmanh nih na thin an in phanter lai lo. Mi tampi nih an in nawlpat lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu mitcawtnak nih khan a tlakhnawh lai i luatnak lam vialte kha a thlau hna lai. An i ruahchanmi cu an thaw hmanung bik chuah kha a si ko lai, tiah a ti. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.